Magnano mbala tsara antsika jiaby tonga soa eto amin'ny émission Point Carré. Iavaka dia iavaka ny fandaharana antsika eto amin'ny Point Carré amin'ny andraniany ity. Ankalaza ny 20 ans de scène ny mpanakanto Jean-Marie Dallas antsika niany ity. Magnavaritra lalagna tomobile e. Allo tsika andeha agna Diego miaraka amin'ny Point Carré. Magnavaritra lalagna tomobile ya. Magnavaritra lalagna tomobile ya. Mbola tadidoko tsara ny fotoagna natsapagna fahita ny ariak taminao ny atao hoe fabangagna tsy nipetrapotsiny anao fa nitadina magnagnapy zegny midika fa tampelantagnanao tsy nampy sanganegnanao fa sendra olagna sarobahagna tapa-kevitry nagnatony tamin'ny farany na dia nisy fisalasalagna matetika amin'olo agnanovagna tsara amin'ity tany fandalovagna izy kofa tafitsaka magnadigna magnano fisaoragna dia efa tafitanao zaho nadignanao Misaotra betsaka nefa ndraiky ioka tsy anigninanao tsarova fa mbola be nidinganao diavinao ary mbola tsy ampahafiriny amizay efa vitanao efa mba niezaka zaho nagnarigny izay tsy mety tsy magnambara izegny ndraiky fa zaho no tegna hendry fa noho ny fitiavagnanao tafita soa mantsara satria anao efa nisantara sendra zaho nagnazava taminao menomenonao antany hafa zaho igny fo nivazavaza ikara olo adala nefa ndraiky hitako anao efa tegna sahiragna nagnano zay vitako zaho tamin'ny fagnampiagna rehefa tafitanao zaho nadignanao Misaotra betsaka nefa ndraiky ioka tsy anigninanao tsarova fa mbola be nidinganao diavinao ary mbola tsy ampahafiriny amizay efa vitanao Ya, haraka nitatsika io ma Diego misatsika amin'ny zao fotoagna jeudi magnano mbola tsara antsika jiaby zay magnaraka ny fandaharagna Point Carré tonga soa ita Diego anareo jiaby manambahiny atsika toniany tsy azovy mazefa Jean-Marie Dallas magnano mbola tsara anao zay atao amin'ny Point Carré miaraba anao ary miaraba ny mpagnaraka ny fandaharagna amin'izao fotoagna zao Jean-Marie Dallas mankalaza ny 20 ans de scène anao raha ny filitintsika ny tantaran'ny la musique ke hoe asa afaka zavianao aminay marigny azovima Jean-Marie Dallas ty sy ny musique anazy ny tegna agnarako moa tombosoa Jean-Marie fa le Jean-Marie Dallas zegny nom de scène ny tegna marigny zegny za mpiasa mpanjakana infirmier dia artiste koa zegny mpihira zegny mpamorokira amin'ny ankapobeny koa 20 ans de scène zegny bébé ihany Jean-Marie Dallas nefa zahavagna zegny anao miresaka la musique valeur la musique misy valeur iranao ary maro mpankafy anao nefa zegny koa zavatsika resaka succès laza yo ihany zegny anao asa mba zavianao afaka zavianao aminay hoe ino mety mahatonga zegny izy moa nambarako toigny amin'ny mampiasa mpanjakana zegny misy lalagna zegny miasa dia amintsika Madagasikara zegny
mbola sarotra be zegny ahitagna hoe vitsy zegny le hoe professionnel zegny amin'ny musique ty na dia hoe managna eritreritry mba te ho lasa professionnel karaha ery namagna zegny za fa eo zegny le andraikitry sy adidy amin'ilay firenena zegny amin'ilay asa zay andraiky hitako zegny nefa ndraiky agnatin'zegny zegny tsy rivagna mitante chance karaha ataon'olo jiaby zegny miezaka manoratra misy inspiration vaovao dia manoratra dia mandeha igny ihany koa zegny le raha eo koa zegny ny raha hita amin'izao fotoagna zegny efa resaka clip zegny ny raha tian'olo hita le audio zegny efa tsy dira be loatra fa io moa zegny arakaraka le moyen zegny ya moyen koa zegny ianao koa zegny tsisy koa zegny mpagnampy hoe le sponsor ho atsika ohatra ny tavitavela igny ke za ndraiky zegny agnatin'zegny misy clip vitsivitsy mandeha amin'ny réseaux sociaux ya eo ihany koa zegny amin'ny resaka texte famorognana hira ho atsika teo igny managna technique nanao famorognana hira karaha ataon'ny artiste jiaby zegny samby amin'ny philosophie-nanjy zegny ny olo ninaka zegny za zegny concentré mitandregny regny chanson à texte regny zegny le vazomiteny araka ny fivolagnantsika Madagasikara izy ninaka zegny agny ny tegna nanaovako recherche zegny monsieur documenté mamaky boky resaka témoignage monsieur documenté dia eo koa moa zegny le artiste tsy araikaraiky zegny samby amin'ilay hoe philosophie-nazy za zegny agny zegny ny tegna idirako lalindalina zegny le hoe hira mikoragna zava-misy ndraiky hoe mampieritreritra mampatonga saigny managna objectif hoe magnova raha mampatonga saigny olo raha karakaraha zegny zegny somary anontany hely za Jean Marie Dallas par rapport amin'ny lambanao ty satria zay maregny Jean Marie Dallas lambanany igny misy koragna anazy zegny asafaka zavainao aminay ino asigny lamba ty le raha moa atsika mahita zegny sainam-pirenena atsika malagasy izy ty zegny olo jiaby zegny afaka misikiny fa le raha zegny aminaka nisy fotoagna zegny za nagnano concours national des chansons zegny tagny Antananarivo c'était en 2005 le 3 juillet 2005 zegny ny finale tao an-tsamanitra concours national zegny le raha dia za zegny lauréate amin'izay fotoagna hoe nahazo premier araka ny koragna izy koa zegny résuméntsika izy dia hoe champion Madagasikara karazan-draha hoe nanomboka teo zegny nitsiry tagnatin'ny eritreritrinaka zegny hoe nagnino ma izy koa volaniko anjahiragna lamba igny dia aveo koa zegny le deuxième inspiration zegny terrain tennis za tagny nosy be zegny nisy fotoagna nagnano concert tagnatin'ny terrain tennis c'était le 27 mai 2015 za kaiky zegny terrain tennis io zegny ela jiaby zegny le ligne io misaotra agnatin'izy ao zegny drapeau malagasy izy koa zegny alainao onogno tsara zegny le fotsy mena maitso mihitsy aboakany raha io dia nataoko dessin zegny le sarin'ny terrain tennis dia nasiako vozogno nasiako loha dia nasiako tagnana dia nasiako vitsy nagnaboaka sarin'olo mitsangana zegny afaka misy modèle aroe zegny izy ty modèle araiky zegny fotsy ambany aty dia fotsy agnabo dia misy mena maitso amin'izay entre roe na izy atao manche courte na izy atao manche longue izy koa atao manche longue zegny izy magnaboaka sarin'ny terrain tennis zegny raha io ya safe zegny amin'ny terrain tennis io zao zegny ndra za fotsy nahazonogno raha zegny ela jiaby zay fa à partir an'zegny zegny za zegny nahita ohatrany hafahafa le izy fa inspiration samy managna anazy nanomboka teo zegny za zao zegny le clip tsy ampahafiriny zegny nisy fotoagna zegny tokony zegny zegny nataonay tam'le raha fa zay zao zegny managna programme agnano cover an'le tsy ampahafiriny dia ity zegny no ataoko amin'ny satria igny zegny le hira nahafantarany Madagasikara za zegny nazahoako le lauréat dia agny zegny le philosophie ihany koragna resaka inspiration nao teo igny Jean Marie hitan'olo zegny anao ndraiky somary hafahafa des fois satria madiniky raha lavitra ohatra anao fiainagna amin'ny la musique asa mba azonao onogno zegny raha zy alohan'ny raha jiaby boaka io zegny tsy maintsy mandalo sur table antseniky satria efa zegny mihitsy le Jean Marie Dallas zegny le hoe za zegny za tsy philosophe fa tia philosophie dia chacun a sa propre philosophie dia tsy maintsy même les définitions de philosophie zegny c'est penser c'est réfléchir anao tsy maintsy miréfléchir zegny mandiniky le texte ataonao dia le hoe efa karaha zay fo zegny le jugementn'olo zegny anao koa zegny efa magnano raha hafa à part ny fataon'le koroa be zegny efa hafa be zegny fandraisandreo zegny ya tegna karaha zegny zegny le
Anao zay boka fa 20 ans de scène. Tamizay mbola helihely misy hira zegny nahaizanay anao. Nalaza koa tamizay fotoagna ankoatran'ny sampafiriny igny lalagna. Niboaka tafaran'ny lalagna igny 10,000 ndraiky partazato. Ndraiky zay tamizay nagnano comparaison vola marigny maraza sa tsy marigny ya. Basa avy aminay edy ino zegny natonga inspira karaiky igny dia ino afatra tegna ny tianao ampitegna mpankafy tamin'izay. Ya, izy io moa antsika zegny izy koa zegny mangala ono nisy fotoagna zegny karaha ataonay zay tamin'ny T5 nampianarigny mampivolagna sary zay. Misy tableau efatra eo dia misy sary dia anao mamorogno texte. Le hira jiaby atao zegny famorona an-datsoratra fo. Dia le 10,000 ndraiky partazato zegny izy koa fa niboaka zegny le vola tamin'ny 2004 olo zegny mivolagna fa misy sarin'Osolonjo am'le vola vaovao. Dia za zegny fa direct hoe inspiration hoe amin'ny vola ohatriny le izy. Dia tamiko zahako zegny 500 francs dia aveo koa zegny amin'ny tahaizany koa le raha fa tsy amin'ny devant ke le 10,000 ariary amin'izay zegny sariny tsy haiko zegny asa rovan'ny izy tsy manjaka miadana asa mety rovan'ny Andrianampoinimerina mpanjaka Andrianampoinimerina tsy haiko fa izy fo zegny karazan-draha patrimoine zegny fahitako le sary ke atsika maefa n'Osolonjo zegny ça fait partie patrimoine Diego Seresti zegny. Dia nagnino zegny natao agny amin'ny ariary zato le raha rehefa nataony amin'izay zegny calcul kaiky zegny 100 fois 100 zegny magnaboaka le 10,000 ariary. Ça fait izy koa zegny dinigna zegny Tananarivo zegny efa amin'ny 100 km atsika Diego zegny mbola amin'ny boriny 0 aty. Ohatrany hoe misy distance zegny entre anareo Diego zegny ndraiky zay Tananarivo. Code postal 101. Atsika zegny samboly zegny intéressé amin'ny raha miintéressé izy fa ninaka zegny efa karaha zay le philosophie ohatrany hoe fahitako izy zegny misy resaka fagnambaniagna faritra zegny. Zegny ny fahitako anazy. Nagnino zegny le patrimoine boka avaratra aty zegny natao agny amin'ny ariary zato. Mba farafaratsy nagnino tsy natao tamin'ny dimanjato satria tamin'izay mbola hely mbola nianatra ta Saint Joseph misy vola dimanjato zay misy sariny magnangy ambadiky magnangy karamitaly zay dia boko amin'izay ambadiky amin'izay sariny rovan'ny manjaka miadana tamin'ny dimanjato. Ça fait zegny ireo koa fa namorogno vola igny managna archive baka ireo. Nagnino zegny mba farafaratsy natao tamin'ny dimanjato zay le n'Osolonjo satria na dia papa Jojoby fo aza nivolagna hoe amin'ny hiranany n'Osolonjo rano fisehanay izy. Dikan'izay zegny managna hasininazy zegny le n'Osolonjo amin'le population avaratra aty ho an'izay magnamasina izy zegny. Ka zegny navian'le inspiration ohatrany hoe fagnambaniagna faritra zegny le raha. Zegny eritreritrinaka fa tsy voatery zegny ke hitovy hevitra aminaka zegny olo jiaby. Io boka resaka la musique kila olo managna feeling itondrasany. Dia indrindra ary fizako izy manakory ary ny fahitavanao ny jeune amin'izao fotoagna zao ty miresaka évolution amin'ny la musique dia ino mba mety conseilnao amindreo surtout le mbola ho avy satria fahitantsika na ianaro artiste surtout jeune tafara olo jiaby presque fa mihira mba conseil mety atsipinao amindreo dia karakory fahitavanao ireny. Ireo aloha génération managna chance be par rapport tamin'ny génération-nay satria resaka réseaux sociaux mangala instrumental amin'ny Facebook amin'ny internet tonga dia manendry mihira igny zegny chance-ndreo amin'izao fotoana. Dia par rapport aminay zegny zay zegny mianatra nisoma gitara dia tagnana jiaby marary aby tendrony tagnana zegny hoaniny cordy ka ninaka zegny ireo zegny olo jiaby zegny samy managna avenir amin'ny fiainana efa igny edy ndreo matoa zegny ireo navy amin'ny époque-ndreo io zegny igny ny anjarandreo ka za ndraiky zegny miconseiller fo tsara fo zegny mba mahay ino définition raha ataonao io hoe la musique ino définition de musique mba farafaratsiny zegny anao tsy ratsy izy koa zegny mba mahay misoma instrument de musique araiky zegny asa zao gitara zao zegny tegna misy inspiration tsara. Gitara zegny agnisan'ny instrument de musique tsara mba hay zegny fa mety possible zegny ireo bon tamin'ny andronareo zegny fa amin'ny andronay zao zegny fa amin'ny maha conseil le raha zegny tsy ratsy zegny izy koa antena zegny mba misy instrument de musique haintena amin'izay zegny antena koa miditra studio zegny asa le raha zegny mety possible musicien professionnel zegny mety mangataka aminao hoe le hiranao zegny ataotsika version acoustique ohatra. Ça fait tsara zegny anao mba misy notion hely amin'ny note mba hainao hoe midrika do izy zegny mandeha sol izy zegny mba misy notion hely zegny hainao fa io zegny arakaraka olo fa zay zegny en tant que zoky zegny par rapport amin'ny zandry mi-encourager fo zegny tsara zegny mba misy notion hely zegny gitara na accordéon zay tianao zegny le ary ny projet magnaraka io mety karakory le projet magnaraka
za zegny managna eritreritra am'lay hoe 20 ans nitondrasako agnarana le Jean Marie Dallas zegny. Misy hoe soma tiagna atao zegny miaraka amin'ny namagna organisation. Dia avy eo koa zegny managna eritreritra zegny za tia andeha soma an-tanànanay agny zegny. Fa nivolinay boaka amin'ny mamako satria la famille zegny efa mahay rango fa ela fa zanakanay zegny managna talenta karaha ry sasany. Ke ny reniko zegny erisisika zegny efa taminay tagny ifandrama fa tagny tsy haiko zandrimedy dia mba mbiagna zegny anao mba misoma amintsika ty. Dia zegny agnisan'ny programme niomanigny zao mety tsy takatra amin'ity fa angatagny amin'ny taogno avy izy ho réaliser. Dia eo koa zegny antena zegny amin'ny famorognan-kira zegny za zegny mba managna eritreritry koa un jour mba hagnano texte évangélique satria zegny za mba mitandregny koa le côté évangélique misy hira tsara hoe zegny mahafinaritra zegny mitandregny. Bon un jour volaniko za mbo hagnano essai koa zegny le raha fa hainao zegny resaka évangélique zegny tsy raha kitikitigna karaha io fa anao tsy maintsy mba mamaky zegny mba managna notion mba mahita hoe zao ny raha voasoratra ato dia zao ny azo atao. Amanamparanantsika Jean Marie Dallas, ino hafitranao ho an'ny mpizahatsika sy ny mpankafy are? Mankasitraka zegny ny mpankafy hatramin'izay. Matoa zegny ianareo zegny mankafy zegny ao zegny le raha hitanareo positif zegny indesiny le hira zay nisoratako. Ankasitrahagna anareo ary tohiza. Même zegny araka nambarako teo hoe un jour zegny asa manoatra hira évangélique io mety hoe lany fagnanareo hoe karakory koa zegny inspiration amin'izay fotoagna. Dia na musique karakory izy na musique karakory le philosophie Jean Marie Dallas zegny tsy maintsy mipetraka ao fo zegny karaha zegny naregnesanay izy tamin'ny voalohany karaha le volanao teo tamin'ny lalagna izy tsy ampafiriny. Dia karaha zegny koa zegny le hira izy io zegny mbola misy ao mbola misy nisoratako tsy endriky niraiko ary bokeo koa zegny za misaotra le namagna mba mpanoratra hira zegny nagnamia za hoe ty misy hira Jean Marie mba tianay hiragna ary avy eo koa misy sasany hoe managna thème zegny tiandreo hisoratagna. Dia mankasitraka anareo zegny ary miezaka zegny manoratra magnano le tsy hoe tsaratsara antio fa tsy lavidavitra ny le fanefa aby zay. Zegny saratsika Jean Marie Dallas zay nagneky ny vahiny dia eto amin'ny point carré ny an'ity ary entina hagnano fisaoragna antsika jiaby misy hira atolotry ny Jean Marie Dallas ao atsika boaka Diego magnano velomantsika jiaby amin'ny magnaraka koa. Misaotra anareo dia misaotra ny mpagnaraka jiaby. Sendra izy nagnaboaka talenta anagnany zanaka magnaingy tam'zegny indrindra anao navy tsy managna vavake avita ivolagna maso mizaha ny teny ambary efa nazava sambantsika roe nifankahita anao ny angavy koragna angambanazo ny hery ny fitiavagna atsika variagna tsy hita filaniagna rano tagnabony latabatra koragna ny sosa ny vavatra miavaka tianao za tiako zao araiky fo mahazo mandry agnilanao tianao za tiako tagnanakay fo fihigny ny tagnanao tianao za tiako za fo rano magnitry mipetraka amin'ny lambanao tianao za tsy alako anao fifankatiavantsika tsy sikidry karatake mety avadibadroky fa fiaignana ty be loatra gestinazy tiako nanjary vava ndraiky lelan'ny sotro fa tsy karaha setroko ndraiky lelan'ny motro tsy niriko anjary jofo
anjary jofo na biby mio tianao za tiako zaho araiky fo mahazo mandry agnilanao tianao za tiako tagnanakay fo fihigny ny tagnanao tianao za tiako za fo rano magnitry mipetaka amin'ny lambanao tianao za tianao za tianao za tsy alako anao Jean-Marie Dallas 20 ans de scène teto amin'ny point carré isoragna ny ekiptsika tagny antsiranagna nangatateraka ny interview niaraka taminazy ka farany de farany ampatsahivagna atsika fa ny contact azahoagna ny point carré efa io ambany io izy ka velomatsika jiaby ciao Jonathan Coupé. Kapsa lero.